dijauhkan dari nanda pernah ditakdirkan untuk den. Karena waktu itu dan karajokan hanyalah bisa manggarutu ongeh labiah bicayo caro-caro dan suram dan pilih meragukan mahanan panantu. Untungnya bumi masih baputar, untungnya dan tak pilih menyerah, untungnya dan bisa raso hal-hal baik nan datangnya kemudian. Hal nan buruk datang tibo baturui turui sado yang tinggal dan hilang sabar apa absurdnya pasti ada makna. Untungnya bumi masih baputar, untungnya dan tak pilih menyerah. Yang mudah untuk dan pilih nan labia susah. Untuangnya dan pakai tak siai, untuangnya hidup tariba jalan, untuangnya dan masih raso hal-hal baik nan datangnya kemudian.